Salom, mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan i japa pe kam ringan, secara khusus perpulungen Tuhan si kelengi kami, GBKP Runggun Cibinong. Jumpa ka kita i bas PJJ online. I bas kesempaten enda, e maka PJJ periode tanggal 3 Mei seh 9 Mei 2020. E maka bahan PJJ-nta i bas kesempaten enda, bahan PJJ-nta ibuat i bas Masmur 92, Masmur 92 ayat 1 seh 5. Masmur 92 ayat 1 seh 5, iogeken kami man bandu kerina. Bagenda nina. Ende-enden pujin. Ende-enden tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man bandu, janah rende muji Kam, o Dibata si meganjangna. Meritaken keleng atendu erpagi-pagi, dingen pertetapndu tupung berngi. Janah kuit gitar si 10 tinali, rikut ras gambus ras kulcapi. Sabap perbahanenndu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenndu aku rende alu meriah. Seh jenda pengogen bahan PJJ-nta si jadi oratenta i bas minggu enda, kekelengen ni Tuhan. Juah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, tema PJJ-nta i bas kesempaten enda e mekap rende meritaken keleng ate Dibata, rende meritaken keleng ate Dibata. Kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-nta, Masmur 92 ayat 1 seh 5, enda ngerana kerna ende-enden tupung wari Sabat, adi si ndai bas ayat 1. Ngerana kerna ende-enden tupung wari Sabat. Adi rikut buku si oge kami, enda ngenca Masmur i bas Kitab Suci bahasa Ibrani, i bas Kitab Suci bahasa Ibrani si ibereken judul Ende-enden Tupung Wari Sabat. Hanya inilah Masmur yang di dalam Kitab Suci bahasa Ibrani yang diberikan judul Nyanyian pada Saat Hari Sabat. Enda me ia. Jadi, kekelengen ni Tuhan, Masmur 92 enda iendeken i bas pembukaan perayaan wari Sabat. Perayaan wari Sabat, adi wari Sabat kalak Jahudi da kam hari Sabtu. Kita da kam ban enggo keke Jesus i bas si mate nari, maka wari Sabatta mekap wari Sabat kalak Kristen hari Minggu. Karena situlah hari kebangkitan, maka Yesus memberikan keselamatan yang baru. Jadi, Masmur 92 enda iendeken i bas pembukaan perayaan wari Sabat si ibenaken i bas wari Jumat karaben, kenca matawari sundut setelah matahari terbenam. Masmur enda, Masmur 92 enda itetapken guna iendeken, silang-langna tapi paling tidak iendeken i bas rumah pertoton i bas wari Sabat. E maka ayat 1 enda kai maka ikataken je ende-enden tupung wari Sabat. Jadi kekelengen ni Tuhan, adi sinen ka ayat 2 seh ayat 4 bahan PJJ-nta enda ngerana kerna ngataken bujur man Tuhan, erkiteken seh kal ulina Tuhan e. Bersyukur kepada Tuhan karena Tuhan itu sangat baik. Nah, mehuli kal perpulungen, uga carana ia ngataken bujur, mehuli kal perpulungen harus rende sebagai bentuk pengataken bujurna man Tuhan. Erpagi-pagi ras berngi, suari ras berngi, bage me lah kira-kira. Mehuli kal perpulungen e, kita kerina harus rende, bernyanyi, bersyukur kepada Tuhan, untuk mengucap syukur kepada Tuhan. Suari ras berngi, janah lalap siberitaken keleng ate Dibata ras kesetian Dibata e i bas kerina dampar kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, engkai maka kita ngataken bujur? Engkai maka kita bersyukur? Erkiteken kita kagum. Erkiteken kita kagum nandangi perbahanen Dibata e. Karena kita kagum, terpesona, takjub akan perbuatan Allah dalam kehidupan kita. Ngataken bujur ras meritaken keleng atena, bersyukur dan menyaksikan ataupun memberitakan kasih setia Tuhan adalah hal yang tidak bisa dipisahkan. Kita bersyukur karena Allah setia kepada kita, maka kita harus menyaksikannya, harus siberitaken, harus sikataken, harus sipeseh bahwa Dibata e luar biasa kal kekelengenna. E maka patut kita ngataken bujur. Ngataken bujur nina alu iringen musik. Luar biasa ekspresina, luar biasa keluapen kegembiraannya, sangat luar biasa luapan perasaannya. Dia sangat-sangat bersyukur. Dia sangat memuji Tuhan, menikmati kebaikan Tuhan, ngenanami pasu-pasu Dibata i bas dampar kegeluhenna. Ngataken bujur ia man Tuhan alu iringen musik, e me engkuit gitar si 10 tinali. Rikut ras gambus ras kulcapi, nina rende ia dem pegejapen. Bernyanyi dengan penuh penghayatan, dengan penuh perasaan dia bernyanyi, dengan hati yang tulus, dengan hati yang bersih, dia bernyanyi. Tidak peduli apakah pada saat itu suaranya fals atau tidak, yang penting dia bernyanyi. Karena dia sudah saksikan, erkiteken enggo idahna, erkiteken enggo gejapna, erkiteken enggo irasakenna kiniulin Tuhan nemani kegeluhenna, bersyukur ia alu rende. Ngataken bujur ia alu rende muji Tuhan, permuliaken gelar Tuhan. Jadi kekelengen ni Tuhan, atena arah ia ngataken bujur e, ia ersurak meriah i adepen Tuhan. Arah ia ngendeken ende-enden pujin e alu engkuit kulcapi, memainkan gambus, bage pe engkuit gitar si 10 tinali, ia ersurak atena i adepen Tuhan. Janah man Tuhan ngenca ia ersurak. Man Tuhan ngenca ia ermeriah ukur, man Tuhan ngenca ia ermalem ate, man Tuhan ngenca isehkenna kesenangen ukurna, keriahen ukurna, la man si deban. Erkiteken enggo igejapkenna luar biasa kal keleng ate Dibata e, nina. E maka kekelengen ni Tuhan, engkai maka kita harus bagenda? Engkai maka bahan PJJ-nta ngajuk kita gelah kita rende muji Tuhan, ngataken bujur alu rende muji Tuhan nina, engkai? Erkiteken muji Dibata, memuji Tuhan adalah pekerjaan yang baik. Erkiteken muji Dibata e me pendahin si mehuli. Mehuli man banta, mehuli man jelma si nterem. Adi rende kam, ntah pe adi meriah ukurndu, la kam ngenca ngaloken energi positif e. Kalak si deban pe adi meriah ukurndu, cahar sorandu, tawa kam, senyum kam, meriah ukurndu, energi positif e terbagiken ku kalak si deban. Adi meriah ukurndu. Maka adi kita bersyukur, adi kita ngataken bujur erkiteken Tuhan e seh kiniulina man banta, meriah ukurta, la man banta ngenca sehat, kalak si deban pe sehat, sekelewetta sehat, sekitar kita sehat semua. E maka erkiteken arah ende-enden pujin si endeken kita, melalui nyanyian yang kita nyanyikan, yang keluar secara tulus dari dalam hati, bersih ukurta, bujur ukurta i bas kita rende e, ngataken bujur man Dibata si erkuasa, mehuli man banta, sehat kita. Sehat kita, adi meriah ukur me dah kam sehat kita. Mehuli ka man kalak si deban. Sehat ka, sehat ka ia. E maka, engkai maka bage? Maka adi enggo sieteh mehuli man banta, bage pe mehuli man jelma si nterem i bas kita rende muji Tuhan, ngataken bujur man Tuhan nina, seharusna perpulungen Tuhan, seharusna rende muji Tuhan enggo jadi sada kewajiban man kalak Kristen. Kalau kita tahu bahwa bersyukur dengan bernyanyi memuji Tuhan itu adalah baik bagi kita dan baik bagi orang sekitar kita, seharusnya wajib hukumnya bagi orang Kristen untuk memuji Tuhan dalam nyanyiannya, dalam nyanyian pujiannya. Arah ende-enden pujinna, enggo harus e rende dahin kalak Kristen tiap wari. E maka salah kal kita adi la sipuji Tuhan e alu ende-enden pujinta. Salah sekali kalau kita tidak bernyanyi memuji Tuhan. Jadi erkiteken kai maka bage, kai maka salah, Pendeta? Enda hak istimewa, dahndu malaikat pe i surga, e dahinna. Malaikat i surga itu kerjaannya memuji Tuhan. Tubuh Jesus i Betlehem, reh malaikat surga njumpai permakan-permakan i mbalmbal Eprata, di padang Eprata. Dan mereka bernyanyi memuji Tuhan. Seh maka kataken malaikat e, "Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi," nina. Haleluya, glory. Luar biasa. Rende muji Tuhan e sebagai ungkapan perasaan kita, tuhu-tuhu perasaanta positif, kinitekenta terbangun, kinitekenta banci sicidahken man kalak si nterem bahwa kita punya Allah yang luar biasa. Maka kita bernyanyi. Maka kita bernyanyi. E maka itu enda me hak istimewa. Hak istimewa. Ibereken kesempatan man banta muji Tuhan. Erkiteken memuji Tuhan e seh kal ulina, seh kal ulina. Enda me pendahin Dibata, enda me pendahin malaikat i surga. Bayangkan loh, ketika kita bisa memberikan kebahagiaan bagi orang lain, Kita sudah dianggap sebagai hamba Tuhan, persuruhan Tuhan. Luar biasa. Jadi kekelengen Tuhan, uga kita, bagaimana kita harus memuji Allah? Uga kita harus muji Dibata? Uga kita harus muji Dibata? Kita harus ngelakokenca alu mberitaken keleng atena ras kesetianna. Kita harus ngelakokenca alu mberitaken keleng atena, keleng ate Dibata e ras kesetian Tuhan Dibata e. Labo saja harus mberitaken kebelinenna, kinibelinenna, kebadianna, keadilenna. Labo saja kita mberitaken kinibelinen Dibata, kebadian Dibata, keadilen Dibata, si erbanca Dibata e mbelin. Bage pe si erbanca kita kagum, terpesona man bana, labo se, tapi keleng atena ras kesetianna, kasih setianya yang selalu menemani perjalanan hidup kita. Keleng atena ras kebenarenna, keleng ate Dibata ras kebenaran Dibata, e merupaken dukungen si mbelin man banta, merupaken pemere si mbelin man banta, guna kinitekenta, bage pe kita erpengarapen man bana. Kita harus bersyukur karena kita ditemani Tuhan. Erkiteken kita ijaga kawal Tuhan, iarak-arak Tuhan kita. Keleng atena e sisaksiken, kebenarenna e sisaksiken, enda me dorongen guna kita nehken kekelengen bage pe terus patuh man bana selaku ia si mpuna kegeluhenta. E maka, ndigan kita harus muji Dibata? Kapan kita harus memuji Tuhan? Nina, erpagi-pagi ras berngi bagi bahan PJJ-nta enda. Meritaken ayat 3 ya, meritaken keleng atendu erpagi-pagi. Labo terjeng wari Sabat saja, labo terjeng wari Minggu saja, labo terjeng i bas kebaktin saja, labo terjeng PA, labo terjeng PJJ, labo terjeng dahin-dahin pelayanan si deban maka kita rende. La bage. Tapi nina tiap wari, setiap hari adalah pujian kepada Allah. Setiap hari adalah kita mengungkapkan ekspresi kegembiraan kita, mengungkapkan ekspresi ucapan syukurta, pengataken bujurta man Tuhan, meriah ukurta, meriah ukurta. Enda me kewajiben si perlu ilakoken tiap wari. Nah, kita harus muji Dibata. Harus kita memuji Dibata. Labo saja i bas kebaktin-kebaktin, tapi pe secara pribadi, bage pe ras keluarganta, apai ka gundari enda. Bage pe mberitaken keleng ate Dibata man dirinta jine, bage pe man kalak i sekelewetta. Alu kita rende, alu kita rende, kita, ya, man banta lebe selaku pribadi, alu kita rende, muji Dibata, memuji Tuhan, kita lebe si mungkin tersungkun-sungkun kita, ngasup nge aku ndalani kegeluhen, tapi adi enggo sipala-palai rende, apai lagu si teh kita, siakap kita e lagu favorit si mungkin menyentuh kal i bas pusuhta, kita semakin yakin menjadi kesaksian juga dalam diri kita, "Oh, ternyata aku disayang Tuhan. Kepeken aku ikelengi Dibata." E maka kalak si deban pe enggo banci ngikut ka. Adi kita teh nandangi keleng ate Dibata e, e maka kita pe mengekspresiken alu ende-enden pujinta. E maka kekelengen Tuhan. Kai maksudna i jenda? Kai maksudna rende muji Tuhan erpagi-pagi ras berngi? Adi kita dakam berkegiatan i bas kegeluhenta tep-tep wari dakam membuka kegiatan itu di pagi hari. Maksudna kai? E maka harus me sibenai wari-wari kegeluhen si dalani kita alu muji Dibata. Harus kita mulai. Di pagi hari kita memulai kehidupan kita, aktivitas kehidupan kita dengan memuji Tuhan. E maka berngi, berngi sidungi me kerina kegiatan-kegiatanta, aktivitas-aktivitasta, e pe sipuji Tuhan, kataken bujur. Tiap pagi-pagi, setiap erpagi-pagi, tekuak manuk, mendapatkan udara segar, rende kita muji Tuhan. Lagi kita, ateta bagi kalak dari dalam hati kita bernyanyi. Sangat-sangat kagum sekali. "Oh Dibata, andiko Dibata, luar biasa keleng atendu man kami manusia," nindu bage bas pusuhndu. Ersurak pusuhndu e, ngataken bujur man Tuhan. E maka berngina, pekesahken kita. Mari ka terus, mari ka sirenungken ka, "Oh, Dibata luar biasa, nemani aku, susah senang, tetap aku iarak-arakna." E maka harus sibenai ras, harus kita memulai dan mengakhiri kehidupan kita dengan memuji Allah. Ngataken bujur man Tuhan. E maka penangki ende-enden pengataken bujur tiap erpagi-pagi, sope kita, sope kesibukenta erbanca kita lupa muji Dibata. Sebelum kesibukan ini membuat kita lupa memuji Tuhan, haruslah dimulai dulu. Start kehidupan ini, start pekerjaan kita, ataupun start kegiatan kita, pujilah dulu Tuhan. E maka kenca pekesahken, renungken ka dirinta, kidekah sada wari e, uga penemani Tuhan. Kataken ka bujur man Tuhan, puji ka gelarNa. Maksud kami sebelum, artina sope membenai, sope memulai kegiatanta puji Tuhan, dan mengakhiri kegiatan juga pujilah Tuhan, erpagi-pagi ras berngi nina. E maka i bas ayat 5, kekelengen ni Tuhan, nina ikataken i jenda banci siidah i je. Ayat 5, siidah i je alasen guna ngataken bujur man Tuhan i bas ende-endenta. Kai maksudna i jenda? Alasenna, sebab perbahanenndu kap si pegedang ukurku. Perbahanen Tuhan si pegedang ukurna. Ukur pemasmur. Erkiteken perbahanenndu nina pemasmur, aku rende alu meriah, nina. Ertina erkiteken Tuhan enggo erbahan pemasmur gedang ukurna, malem atena, ermeriah ukur ia. Dame pusuhna. Pemasmur enggo ngejapken si e kerina, seh kal belinna perbahanen Tuhan e, seh maka pemasmur nginget si e kerinana penuh dengan kekaguman kepada Allah, penuh dengan ketakjuban kepada Allah. E maka kekelengen ni Tuhan, ayat 5 enda banci siertiken e me, i bas diri pemasmur, siidah lit i je usihen, si isehken, si icontohken, si ibereken pemasmur, guna mabai kita ngataken bujur man Tuhan arah ende-endenta. Kai maksudna? Perbahanen Tuhan e si pegedang ukur. La ia stres, la atena bunuh diri, la atena ndelis. Gedang umur, gedang ukurna, gedang ukurina. Melala si man dalanen denga kepeken kegeluhen enda. Maka ola kita nggit stres, ola kita nggit talu. Katakenlah bujur man Tuhan, rende saja kita, rende saja kita. Erkiteken perbahanen Tuhan, rende ia alu meriah. Cuba ukur-ukuri hal-hal si luar biasa si enggo ibereken Tuhan man banta. Ula kita merasa ntah mungkin kari gedang denga COVID enda kai segala macam, ntah kari ngayak bulan Juli kari maka dung. Tapi coba pikirkan, sebelum COVID begitu banyak sekali kebaikan-kebaikan Tuhan yang sudah Dia berikan kepada kita. Si enggo seh kal buena iberekenNa man banta. E maka perlu siperdiateken i jenda i bas ayat 5 enda, gelah itafsirken alu manjar-anjar, kalak si enggo ngaloken kesenangen i bas penangkih puji-pujin, kalak si enggo ngaloken kesenangen i bas penangkih puji-pujin saja nge si ngasup mereken saran man kalak si deban guna rende ngataken bujur man Tuhan. Kalak si enggo ngejapken maka rende seh kal tabehna, maka ngasup ia mereken saran, mereken arahan man kalak si deban e, "Bersyukur saja, bersyukur saja," nina. "Bersyukur, kataken saja bujur man Tuhan," nina. Kalak si enggo ngejapken si, kalak si enggo ngejapken kiniulin Tuhan, maka ia pang ngatakenca, dia bernyanyi memuji Tuhan. E maka, kekelengen ni Tuhan, jenda ikatakenna i bas bahan PJJ-nta, bahan renungen PJJ-nta, temana e mekap rende meritaken keleng ate Dibata dalam rangka Minggu Kantate, ntah pe jenda uga kin seharusna rende alu mehuli i gereja. Uga kin seharusna rende alu mehuli i gereja. Jadi kekelengen ni Tuhan, ende-enden memang banci mengangkat erbage-bage perasaan. Lit lagu si irama ras lirikna erbanca kita jadi optimis, semangat. Bage pe lit ka nge, ya, itujuken lagu e guna rondongna si LDR ia, ndauh sirang. Ma bage, lit ka nge bage. E maka lit si rende guna nandena. Mungkin si enggo leben ngadap man Dibata, ntah si kelengi kita, si enggo leben ngadap man Tuhan. Tapi kebanyakan ya, mbue kang kita, situhuna mbue jelma rende ya untuk dirinya saja, guna dirina jine. E maka, adi ning kami ngertikenca sada lagu, sebuah lagu, bukan hanya do re mi, tapi ventilasi emosi, menyalurkan emosi kita secara positif. Secara positif. Nah, kai maksudna i jenda? I jenda me perlu siidah inti, hakikat ende-enden gereja. Ende-enden gereja. Jadi, alu lagu rohani, dengan lagu rohani, kita bukan bernyanyi untuk diri kita, tapi untuk Tuhan. Alu kita ngendeken lagu rohani, labo kita rende guna dirinta, tapi guna Tuhan kita rende. E maka lit bas ende-enden gereja e lit i je unsur, ada unsur, lit unsur pengendesen, lit unsur pengakun dosa, lit unsur pengakun bahwa kita tek man Dibata, bage pe lit unsur penembahan, ada unsur pujian, dan ada unsur permohonan, pemindon ras si debanna. E maka lit kerina unsurna. Adi sinen bas kitab ende-endenta ada kam lit anotasina nina, ini lagunya untuk persembahan, ini lagunya untuk pengakuan dosa, ini lagunya untuk menerima firman Tuhan, ini lagunya untuk pujian, ini lagunya untuk pembukaan, ini laguna guna pengutusen. E maka lit kerinana, lit kerinana, lit kerina arahenna, pas kerinana inganna. E maka, kai maksudna? Pemahaman kerna inti ras unsur e iperluken i bas kebaktin, gelah ola kita salah memahami. Gelah ola kita salah memahami. Kekelengen ni Tuhan. Ertina, perpulungen ras song leader, perpulungen ras song leader ntah pe adi lit kita pake paduan suara sebagai pemimpin laguna, perpulungen ras song leader ntah pe paduan suara rende labo guna ise pe, tapi guna Tuhan e saja ia rende. Bukan untuk siapa pun, tapi hanya untuk Tuhan dia bernyanyi. Kita rende erkiteken ateta berkomunikasi ras Tuhan. Selain ertoto caranta erkomunikasi, rende pe merupakan cara berkomunikasi kepada Tuhan. Nindu min kalak si sangana di mabuk cinta da kam. La pe ngerana da kam arah ende-enden pantun saja ngutahna ukurna. Bage me ia. Luar biasa kai bage. E maka sanga kita rende kita menghadap man Tuhan, bage pe jumpa ras Tuhan. Dampakna kita bernyanyi bukan sebagai pribadi yang terisolasi, bukan. Tapi kita bernyanyi dalam kebaktian, i bas perpulungen, i bas kebaktin i tengah-tengah gerejanta, kita bukan bernyanyi sor sendiri saja, lang. Tapi sebagai perpulungen, jadi la banci sorta ngenca si baba, gua siakap meriah, lang. Bage pe song leader, la banci sorna ngenca babana. Bage pe perpulungen, la banci sorna ngenca babana. Bukan sebagai pribadi yang terisolasi kita bernyanyi, tapi sebagai jemaat Tuhan, bersama-sama kita bernyanyi memuji Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan, sendalanen ras si e kita rende guna Tuhan, labo alu sikap sentimen, tapi alu sikap mehamat. Mehamat kita rende muji Tuhan, bukan dengan sikap sentimental. Berarti sanga kita rende, patutlah kita menguasai diri dan emosi kita. Patut juga menguasai diri dan emosi. Nah, jadi perlu kang enda tandana kita gelah banci rende alu mehuli. Adi kita rende guna Tuhan, tentuna kerina perlu ipersiapken alu dem persiapen si mehuli, dem ketutusen. Pemilihen laguna pe bagi kata kami ndai harus ipalasi unsur liturgi si tepat. Apai ia unsur pujian, pengakun dosa, pengalemi dosa, ngaloken kata Dibata, persembahan bage pe pengutusen. Enggo harus sieteh kerina e, enggo harus sieteh. E maka dahinta sebagai serayan Tuhan ngelayasi man perpulungen. E maka harus ka sieteh kerina pilihen lagu-lagu e harus ngidah faktor minggu kai bas paksa si e. Contohna minggu Kantate, minggu enda kari, minggu kerna rende. Berarti ya kita bernyanyi, ya bernyanyi, rende guna ersurak muji Tuhan. Sinen ka unsur-unsur liturgina, apai kari bas lagu si cocok untuk pengakun dosa, pengalemi dosa, ngaloken kata Dibata, nina. Artina kekelengen ni Tuhan, ende-enden i bas kebaktin e me ende-enden perpulungen, ende-enden jemaat, ende-enden jemaat. Erkiteken si e si mehulina, ende-enden e pe iendeken alu spontan. Artina ola cari panggung. Jangan kita mencari panggung sewaktu kebaktian berlangsung. Harus sitandai banta, gelah ola ka kita jadi pusat perhatian, sebab Dibata nge si jadi pusat perhatian i bas kebaktin e. Kita bernyanyi untuk Tuhan di situ, bukan untuk diri kita. Bukan. Kita bernyanyi di ibadah karena Allah yang mengundang kita dalam ibadah itu, itu konsep liturgi ya. Allah yang mengundang kita di ibadah itu, kita mengucap syukur kepada-Nya, berterima kasih lewat pujian kita, memuji Dia, memuliakan Dia. Jadi arahan lagu kita itu adalah kepada-Nya. Labo erkiteken, "Ih, sedap nari lagu e, kena kal man bangku," ninta saja. Man banta ngenca sigejapken, tapi apakah itu benar-benar tertuju kepada Allah? Tah langa tentu. Apa gede? Jadi kekelengen Tuhan, adi kerina e enggo iperhitungken, tading satu lagi, tading sada nari. Si pentingna e mekap, apakah kita banci rende alu mehuli, alu payo ras benar? Enda me bahayana, enda me gawatna ende-enden gereja. Paling susah ya. Jarang lit gereja si ngajarken perpulungenna rende. Jarang sekali gereja yang mengajarkan jemaatnya bernyanyi. Enda me pentingna peran song leader, Peran song leader. Fungsi song leader labo terjeng menampilken sada ende-enden guna perpulungen, tapi terutama rende ras perpulungen. Bukan untuk menampilkan nyanyian kepada jemaat, tapi bernyanyi bersama jemaat. Bage pe nampati jemaat guna rende. E maka ola ka kita semegangna ka soranta. E maka da kam adi salah not gia perpulungenta enda kam, labo si jerleng ka matana, lang. E maka kita si beluh not, kita ngarahkenca arah babahta nari, alu pusuh pengataken bujur, alu dem ketulusen, alu pusuh si bersih, rende kita muji Tuhan, sibabai perpulungen e guna muji Tuhan, tergejap me keleng ate Dibata erdahin bas tengah-tengah kegeluhenta. Amin. E maka kekelengen Tuhan, dahin song leader mabai perpulungen. Labo ka ia menghakimi perpulungen adi salah not perpulungen e, maka jadi song leader e lo gampang. Adi nina Pendeta Krismas imanta Barus, seniorku, katakenna, "Ise kapndu si ndeherna ras Tuhan Jesus?" nina. "Ih, pandita lah bang," nin. "Lang," ningku. "Si ndeherna ras Tuhan Jesus, ise? Pertua diaken?" "Lang," nina. "Jadi ise si ndeherna ras Tuhan Jesus?" "Si ndeherna ras Tuhan Jesus, song leader," nina. Song leader rusur si ngelebuh Tuhan Jesus. Tiap wari rende. Rende, rende ndai me berkomunikasi ras Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan, fungsi song leader bukan menghakimi. Labo ka ia ka si megangna sorana. Dia hanya menuntun jemaat untuk bernyanyi memuji Tuhan. Jadi, penutup, nari kal bahan PJJ-nta enda. Arah bahan PJJ-nta enda banci siidah, bage pe sidatken filosofi rende. Jadi, arah ukur meriah, turah perasaan guna ngataken bujur man Tuhan. Arah ukur meriah, turah perasaan ngataken bujur man Tuhan. Bage pe turah ka ende-enden man Tuhan. Adi enggo meriah ukur, bersyukur man Tuhan, rende kita man Tuhan. Adi pusuh enggo ngataken bujur, janah ende-enden pujin pe enggo ndarat i bas babahta nari, maka ndarat me kata-kata kerna keleng ate Dibata i bas erpagi-pagi, bage pe kesetian Dibata i bas berngi. Luar biasa. Ndarat me si bage rupana. Perbahanen Tuhan, ndarat me kata-kata kerna perbahanen Tuhan si pegedangken pengarapen, si yang memanjangkan harapan kita, dan perbahanen Tuhan sumber kerina ende-enden keriahen ukur. E maka kerina ende-enden keriahen ukurta enda, kerina ende-enden, adi ning kami menurut pemahamenku, i bas kitab Ende-enden nomor 1 seh 500a, kerinana kerna luar biasana keleng ate Dibata erdahin i bas kegeluhenta. Jadi kekelengen Tuhan, pengataken bujur man Tuhan labo turah erkiteken arta doni. Lang. Tapi pengataken bujur turah sanga lit kesadaren maka lit Tuhanta si nggeluh ras si mbelin. Keleng ate Dibata man manusia lalap mbaru, mbincar bagi matawari erpagi-pagi. Jadi, Tuhan kelengi ras mereken kekelengenNa man kalak si ngataken bujur man baNa. E maka, kalak si putus asa, gampang menyerah, patah semangat, kalak si la pernah ngataken bujur. Kalak si gampang panik, kalak si kebenen arah, kalak si gampang mengeluh, kalak si la tulus, si la pernah ermeriah ukur, kalak si la banci rende, e me kalak si la ngataken bujur man Tuhan. E maka, ngataken bujurlah, e maka rendelah mberitaken keleng ate Dibata. Berpikir positif, optimis menjalani kehidupan. Enda me kata Dibata si banci peseh kami, Tuhan masu-masu kita kerina. Amin.